My village is a very beautiful one. It has a mountain full of trees of figs and grapes, and it faces the main road to Jerusalem. This is a story about what happened here in 1948. We are only 750 people, and everybody knows each other. I came from a big family. We lived a good life. We never expected to be massacred. It was a black spot in the history. That history has been carefully concealed, purposefully distorted, and in the West, largely forgotten. They put our village as an example with what they can do. The massacre in this village was one of many in a series of catastrophic events that became known as the Nakba, when hundreds of thousands of Palestinians were violently displaced from their homeland in order to create the state of Israel. In May of 1948, a new Jewish state, Israel, was born in a bath of blood. The borders of Palestine have been changed forcefully over time, but historically, this region has been home to Palestinians for centuries, with hundreds of villages and thriving cities. One of them being the central city of Jerusalem, with holy sites important to Jewish, Christian, and Muslim people. By the late Ottoman Empire, Palestinians living here were overwhelmingly Muslim, with minority Christian and Jewish native populations too. But regardless of religion, Palestinians were often referred to as Arabs, people of the Arabic-speaking world, despite their distinctive culture. Palestinians have long distinguished themselves as Ahl Palestine, or the people of Palestine. They developed a distinctive Arabic accent, they developed regional food, regional dress, and family ties. اللهم عليك بيهود شل أركانهم ودمر كيانهم اللهم مكننا من رقاب يهود اللهم مكننا من رقاب يهود التي يتبر فيها ملكهم ويباد فيها أبناؤهم. In 1917, Lord Allenby conquered the Holy Land, and the Jews were promised a national home in Palestine. اللهم عليك باليهود ومن والاهم اللهم عليك بالأمريكان ومن والاهم اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. فلقد اقترب يوم ذبحكم وصالكم والقضاء عليكم حتى لا يبقى يهودي ولا صهيوني على وجه هذه الأرض. عقيدتنا في قتالكم أننا سنبيدكم على بكرة أبيكم ولن نبقي منكم أحدا. اقتلوهم حيث ثقفتموه، ما فيش بنعرفش حدد وين ما بنستطيع سنقاومهم. But with the rise of Hitler and the Nazi Party in particular, hate became a rallying call. Jewish flight from Europe became even more urgent, and Palestine started to see the biggest wave of Jewish immigration yet. Violence broke out, rooted in tensions over land. Jewish settlers purchased swaths of fertile land and evicted tenant farmers, creating a crisis of hundreds of thousands of landless, dispossessed Palestinian Arabs. Though Palestinians fiercely rebelled against both British colonial forces and Jewish settlers, they were brutally crushed by the British. They put in Palestine more troops to repress that rebellion than they had stationed in India at that time, all of India. These troops killed thousands of Palestinians, including many of their leaders, and the British began training and arming Zionist militias to suppress the rebellion too. But the rebellion continued. So, in an attempt to prevent further Palestinian resistance, the British began to limit Jewish immigration into Palestine. This ended up angering Zionist extremists, leading to more violence. So, in 1947, after decades of trying to manipulate both Palestinian Arabs and Zionists to keep their control over Palestine, Britain gave up and handed the question of Palestine to someone else. To the United Nations also came the problem of Palestine. In recent years, this small country had been the scene of disorder and bloodshed. They figured, there is this new thing called the United Nations. Here, in your lap, Palestine, first gift. So the United Nations has now to figure out, how do you disentangle this thing that the British helped create? A UN special committee proposed the land be divided into two states, a Jewish state and an Arab state, with Jerusalem as a separate UN-controlled entity.
It was called the Partition Plan of 1947. 現在のイスラエル国ができる前、第一次大戦後、現在のパレスチナの土地ですね、イスラエルの領土にほぼ相当するところですけれども、ここはイギリスが委任投資という形で、ざっくりとイギリス領だったわけです。でそのイギリス領のそのパレスチナというのが第二次大戦後、これが国連によってそのアラブとそれからシオニストというユダヤ系のその移民のその対立が激しくなったので、ここをアラブ国家とユダヤ国家に分割しようという分割決議案というのが、これが1947年に採択されるんです。でその時にエルサレムというのがやはり3宗教の聖地ですから、ここはどちらかにおいてもトラブルになるんで国連の管理下に置こうという分割決議が採択をされましたと。でおそらくこのことをずっと引きずっているというふうに言ってるんだと思うんですが、現実には48年に第一次中東戦争が起きて、でエルサレムに関して言いますと、新市街の西エルサレムはイスラエルの占領下に置かれてイスラエルの支配下にある。で東側の、3宗教の聖地があるところですね、岩のドームですとか嘆きの壁とか、そういったものがあるところは聖墳墓教会とかあるところは、ここはヨルダンの、最初はトランスヨルダンだったんですが、後にヨルダンのその支配下に置かれて分割をされたと。でこの状態が20年くらい続いて、で1967年の第三次中東戦争でイスラエルが東西エルサレムを全部統合して占領してしまったと。でその後現在に至るということになってるわけです。ですから現在でもちろん国際社会が第三次中東戦争でイスラエルがエルサレムを占領したということをこれは認めないということを、国連決議なんか採択されてるわけですが、ただ現実の問題として現在エルサレムというのはどこが行政をやってるかと、これはイスラエルがやってるわけです。で国連の共同管理ということではありませんので、この辺やっぱりちょっと誤解をされてるんではないかということで、ご指摘をしたい。Splitting the land to a Jewish state in about 55% of the land, Arab state in 45%, and a small international zone that includes Jerusalem and Bethlehem. The Arabs, as usual, refused. Today, some people complain on behalf of the Arabs. Why should they get only 45% of the land when they are 65% of the population? To those people, I say a couple of things. First of all, the Arabs also refused the partition plan of the Peel Commission, which gave them 80% of the land. The Arabs said very clearly that they reject any idea that involves a Jewish state, no matter how big or small it is. By the way, a third of the proposed Jewish state was the Negev desert, which was inhospitable and pretty much worthless at the time. And when the Peel Commission suggested that the Arabs get the desert, the Arabs complained about it as usual. Now the Jews get it, and the Arabs still complain. イスラエル軍の中核を成したのはユダヤ人の地下武装組織ハガナーでした。ハガナーの最大の任務はユダヤ人が人口の大半を占めるエルサレムを死守することでした。エルサレムが陥落すればイスラエルの存続も危ぶまれたのです。地中海沿岸のテルアビブとエルサレムを結ぶ補給路沿いにはアラブ人の町や村があり、そこから攻撃を仕掛けてきました。我々の輸送部隊がエルサレムに救援物資を運び込めるよう、我々はまずこの補給路の安全確保に当たりました。武器を捨てろ、逃げろと敵は拡声器でがなり立てていました。そのうち味方の機関銃の音が聞こえてきました。私はひざまずいていました。カーテンを上げて外を見ると村が燃えていました。敵の攻撃で村中が炎に包まれていたんです。しかしデイルヤシン村に潜んでいたアラブ人たちは激しく抵抗しました。アラブ人は家の窓から我々めがけて発砲してきました。私の部隊には132人いましたが、デイルヤシンで42人が負傷し、6人が死にました。イル軍団は一軒一軒しらみつぶしに襲撃を行いました。私は部下たちにこう命じました。家に侵入する前に手投げ弾を 2,3 個投げ込むんだと。手投げ弾一つで28人やられた家もありました。敵の家族を傷つけないように攻撃するのは
不可能なことでした。あれは痛ましく気の毒な事件でした。でも我々はやらなければならなかったんです。News of what happened in Deir Yassin spread quickly, with far-reaching effects. The Zionist militias used it as a propaganda tool to tell people about it everywhere. The idea was that if you don't leave, we will do to you what happened in Deir Yassin. Stories came out about women being raped, about babies being killed, and induced a great deal of fear among the Palestinian Arab population, many of them fleeing as a result. Jewish troops routed Arab forces from the city of Haifa. After taking Deir Yassin, Zionist paramilitary groups cleared major cities, including Haifa and Jaffa, and took hundreds of smaller villages and towns too. Hundreds of thousands of Palestinians were forced to flee, pouring into neighboring states as refugees. Plan D became the blueprint for carrying out the ethnic cleansing of historic Palestine to make room for a new state. And on May 14th, the day before the British mandate ended, Zionists declared this state as Israel. 着した私たちは旧市街の城門の前で誰が無事で誰が行方不明になったのかを確認していました。するとそこへハリディ博士や他のパレスチナ人のリーダーたちがやってきました。ハリディ博士はデイルヤシン村の虐殺事件を最大限に利用して報道すべきだと言いました。そして彼はデイルヤシンでは子供も殺害され妊婦が強姦されたという記事を書き上げました。あらゆる残虐行為を並べ立てたんです。こうしてデイルヤシンでの事件について事実より過激なニュースが伝えられることになったのです。あの時我々が強姦なんてなかったと抗議するとハリディ博士は言いました。大げさに報道すればアラブ軍がパレスチナを解放しに来てくれる。あの放送は私たちの大失敗でした。あのニュースを聞いてパレスチナ人があんな行動に出るとは予想できませんでした。というのもデイルヤシンで女性が強姦されたと聞くや否やパレスチナ人は恐れをなして逃げ出してしまったんです。あちこちのアラブ人の村から住民が消えてしまったんです。תוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל.